Certo punto se capette 'a situazione ca nun ce 'a facevamo cchiù a sta 'ncoppa e allora vedette 'e contaggi ca scennettero e dicette vabbè 'a conferenza stampa e dicette italiani da domani mattina potete uscire e andare dai congiunti. 'O juorno appriesso 'a gente scennette pure abbascio 'o palazzo. Po' rimanevo 'ncopp' 'o canciello. Mo secondo te sti congiunti stanno 'a ccà o stanno 'a llà? Coccuno cchiù furbo ha ditto nun ce muvimmo. Po' essere ca so' loro ca veneno addu nuje. I congiunti, i congiunti, chi sono i congiunti? Uno che la mattina tutto quanto cu 'o telefono in mano, Siri, che sono i congiunti? 'E parienti? A stai pazzianno? Io mo 'a llà sto scennenno, nun 'e voglio verè proprio cchiù. Ognuno pe fà triste, via, stasera ci vedimmo, ognuno ha diversi orari, ca io m'aggia cuccà primma, nun te voglio verè. Ma non.